Iran adde Amerikar mazé ammátta ferecani bari giyói de dahá zar. Iranoré foóila Amerikaye hoóilde ki, añára ude niukiliyaror cómmondé hotá hoiyúm de. But ehón Amerikaye hoitó saádde ki, añáráttu aró hokkán corot asé. Zeén niki tuáñra ude niukiliyar noó, mizailó banai nofaríba. Bolke Hamas, Hutis, eilla eilla ze hodún hátiyaror guruf asé, íinoré bajetó di nofaríba. Foóila añára zainnílam de Amerikaye ude niukiliyaror uore pabondi lagaibóu de. But añára ehón informécon mutafek yiáno zanit faridde, niukiliyaror uore noó, aró hokkán jinísor uore pabondi lagaibóu. Aziyar riport mutafek yián zana zadde, Amerikar faáis corot óibou de niukiliyar banai nofaríbou. Dui lombóror corot óibou de belistik mizailó banai nofaríbou, ze hodún Iranor mazé dhoilla bodhoilla mizail banar, íino banai nofaríbou. Yárfore Lebanonor mazé, Yomonor mazé, Folostinor mazé, oinno oinno ze hodún zagar mazé Iranor torfóttu hátiyaror guruf ókkolóre bajet diyóre larái gorába, é ham yíanor uore yó pabondi aibóu.